Saking sampainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nya wali nagari sebagai alam nambarajo rela joma membuka melalukan buah persembahan. Nya ketua kerapatan adat nagari berserta jajaran rela joma membuka melalukan buah persembahan. Nya mama nan 7 suku nan gadang bahasa betua bapucuk cewang kalangi baure paguah ke bumi rela joma pamokan melalukan buah pasambahan. Alim ulama jadi pandai suluh bindang dalam nagari rela joma ambokan melalukan buah pasambahan. Bundo kanduang limpa peh lurah nang kadang rela joma ambokan melaluan buah pasambahan. Sanak saudara yang hadir iko kini rela joma ambokan melalukan buah pasambahan. Indah dia tu dibilang gala jo salam sajo ambo muliakan kapato pamilang gala salam lalu pada narape bos pasambahan dikembalikan kepada Nyak Datuk Gadang Masa. Lalunya. Sebelum buah pasambahan ambo tibokan kepada Nyak Datuk Buang Gadang Masa, ampun ambo mohonkan kepada Allah, maaf ambo minta kepada nikmat nan gadang bangsa batua bapucuk cewang kalangi baure paguah kabumi bila Maulana jo tuangku jom manti pegawai adat nambundo pamiliang dunia di lingkungan baris jo balabeh di dalam cupak jo gantang di kanduang adat jo pusako kari talatak di atas banta talatak pasusun nampe sambiang taga amo menyambah rela jo amo minta kepada kita nan basamo. Apalah nang kajadi buah pasambahan ni Datuk Gadang Masa kepada ambo maka di sehari nan sari nekini hari baik kutuku elok niat sampai kawa selamat puji taunjuk kanan satu sadang katiko bunga kambang ajung malaya di musimnya kini padanglah dia Allah jum memakai jo janji rimbo dia Allah jum memakai langsungnya niat dengan nasa memancang alik batagak pengulu kok jamuanlah salika kampung aliklah sepanuh rumah sanang nalah hatinya mama bagum panuh nalah renggo hati bondo pun buat ataunya lagi ni adai nasa timbang jo nagari di titik galang rako tua bari bauki batabuk mangi di titik nak rangkoto gadang membilang mulai daripada aso mengaji mulai daripada ali naik mulai dari anak jajang. Apalah aso kada bilang dek baris cupak jo gantang nan taga adat jo pusako samulo semua kadigali rantiang bapatah pangulu berdiri di nagari jalan dua nang kaditampuh ma jalan dua nang kaditampuh yang pertama di jalan sarak nang kedua di jalan adat ba di jalan sarak iman Islam tauhid maghrib betulah memakai kelimah nanti ko patah sallallahu alaihi wasallam agama datang dari Allah, pengajuan datang dari Nabi. Bar ini di jalan adat, sorak sorai, hiru biru, larak lereng, cancang latih sarato alai jamu. Karambia di tanah padang, nampak nandari batu bataga, sabarlah kak Indogiri. Kok dunia Allah tak kambang, undiko Allah tataga, kok adat Allah badiri. Apalah adat badiri di nagari, karamah di dalam tapek, dirandam-randam di dalam galuh, di rumah rajo riun, dicari teranak nan kaki ampe, nan rajah kaki nan ampang tanduk, palakian pusako turut berun. Kamalah jalan ke babalik ke rumah rajo dirun, pulai nama pakai naik manusia dan takut turun, pulai nama pakai naik meninggalkan rueh jo buku manusia nambah takut turun meninggalkan bari jo balabeh bari manan dilihat balabeh manan jubo salapah habek pasandiang pakaian rang tua-tua mati gajah meninggalkan gadiang mati pangulu meninggalkan gala jo pusako sunduit basunduit anak putih asa barasa anak rajo patah tumbuh hilang bagati namun pusako lake kau deko biriak tabang kesama tabang malinteh ke halaman dari nini turun ke mama dari mama turun ke anakan bah di pihak kanakan bayo iyo jo adi bah tido jo kako masuk barisan nan mbak ibu
sarato anak tu pangkat tu kabe ari di pemulu kini lah dapat kato kebulatan tak kurung bari bakuji tak paui bari balantak pun ba atonyo lagi ni pun ba atonyo lagi ni pun ba atonyo lagi ni ragi tak kambang nan batiru cup bunjai tak gantuang nan ba uleh pusako nan talatak bapakai kain tasakui balakean lah bapakai menurut adai kalau bajalan banan duo dinaluri ijan menyimpang maju karajo dek sepakai tumbuh tua dek sekato batiru ragi nan takambang apalah ragi nan tapak kapang adek nan satimbang jonagari nan sapayuang nan sapataka masuk ke dalam cupa adek apalah nan sapan adek nan satimbang jonagari kenaikan pengulu di nagari ada tiga parakaro nang pertabu membangki batang taradam nang kedua hidup bakadegran nang ketiga ialah mati nang batu budi pada hari nang kini ialah membangki batang taradam mati batu budi hidup bakarilahan gunjai takantuang nambah oleh ragi nan tanggabang nambah tiru cupak tatagak baizi limbago talatak batuang lazim kato syarat kawi kato adat bana katanya mamak nang tujuh suku supaya bana katanya mamak nang tujuh suku minta nya muncak payo patidokan kabakeh nya mamak nambah semua kan baik tu bana lalunya kadang masa tidak lain sepanjang berapa banyak kadang basa nantaranta kepada ambo lain dalam adai nambah pakai nyato dicupak nambah si baisi tapi semantang pun itu narajo kata mapakai nan bana kata bayu ambo payu kan katanya basa nan nya pas kadang basa kepada nya mamak nan basamu menantinya basa nya kadang basa saketiko balah na itu nya sa sampainya sepanjang persambahan ambo dan tawala kebagai dibaca nya Allah dia ada tahu pakai nyato dicepat nama ini tapi semua dengan teraju kata mempakat nama na kata bayu darinya kata orang suruh kebakinya ke mama nama sama menantinya kadang ketika mampu lalu nya sebenarnya nya kadang dia rayu dalam rayu tidak mati ambo ambil kata bayu nya datuk kadang basa apa nya datuk maharajo buah pasambahan ni katanya sebelum kato kerja gayung kadi sambut karena ambo dua basiang bobo kato gayung basaba di latu muncak seperti nanti punya seiring malam dia barabah malam manamo tiga gayo barbah mandi di dalam kabit hingga di kayu nambah Julai seiring salam dia sambah lalu salam kembali manitalah nya datuk muncak manya datuk lainnya datuk manya apalah nak jadi buah pasaman di ambo kata doinya sungguhnya surang nan dilakukan buah pasambahan dak salah poknya lah nya jom mama saratu dun sanak nan basamo indak dia tu dibilang kala je salam sabuk saja memuliakan kapak bilang kala salam lalu apa buat sambahan dikembalikan sabitnya apalah nak jadi buah pasaman di ambo kapadoinya maka dia hari nan sari kini hari elok katukor boye sadang katiko bungo kambak ajung balaya di musimnya kini padang diukur dengan janji rimbo dia Allah cuma pakai langsung dia dengan nasa memancang alik bataka pengulu kok jamuan lah sehingga kampung alik lah sepanuh rumah sanang nolah panuh nolah runggu hati bunuh pun ba atonya lagi kini adek nan satimbang jonagari tititik galang rakotu tuo bari bau tititik nak rongkot mamilang mulai daripada aso mengaji mulai daripada alih naik mulai dari anak jajang ialah aso kada bilang tak kalau dek bari cepat jukantang nan taga adek Yusuf Pusako tak kala semua kadi-kadi rantiang kadi patah pangulu berdiri di nagari jalan dua nanti tambah aluan nan tiga nan kadi turut apalah jalan nan dua nan kadi tambah nan pertama di jalan sarak